Angtong Ingti long live! Long live, long live! Angtong Ingti long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! Angtong Ingti pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang! Angtong Ingti pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang! Dopik ba. Kardom de, ha, gitu. Kardom de. Iya, kardom de, ha. Angtong Ingti pahai nang ma? APHLC long live! Long live, long live! Angtong Ingti pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang! J I Kathar pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang! APHLC long live! Long live, long live! Angtong Ingti long live! Long live, long live! Angtong Ingti long live! Long live, long live! Angtong Ingti long live! Long live, long live! Kardom de, de. Kardom. Kardom de. Kardom de. Kardom de. Kardom de. Kardom de. Kardom de. Ai, ta kardom de, niso de. Ta kardom de. Headmaster. Numbu hake chakdang. Ni 54 lo. Lasi ni 54 plengdet pen pini arni anta labangso katikuk katemang thangta ave. Lasi labangso chesong rapet asong japo atum aphan neli alhi pachini pon ingtung. Ilitum ove kimi angbong pen ning kachethenei mate ning kachingsamnei mate rat aphan lamthe klardak pen kethan abangphu ove kimi asong japo akehai Angtong Ingti Kathar. Alangli ke APHLC along lamjai sarpo mate spokesperson. Alangli henlo. Kardom, kardom beta. Keng sarpo kehai pen chingvailo. Lam thandet aphi le jasa chuta chuna. Athema labangsi hala an pen pada lasi kenangsotlo pusi mathalo. Lasi non abangke nelitum ahin pen lamthe ethe the ni sita jaije aphrang dak nanglitum arong rup si kevanglo, daksi chingki chethanlo si. Nelitum kadokave aphan le man-et un-e sita, nanglitum arong asar, rup asar kethe keding atum aphan nelitum ahin pen tame thangpi ason mo veja sita. Karbi apoho ser poho ipak vet sita nelitum ta pajir ingtung, lasi aphrangsi dak Timung arong asar lo kedi ho. Neli. Nangtum pen pachinidet matiklo rong asar. Kethan kapajirmi kangtung ke lapu helo. Oh, pini dui lang. Kami ning chingsampik, lapen ke mobile along ta theklong, kedam pini pen sitame ning chingsam ning chethe. Lapen ke alangli keso puno sitame nelitum theklong mati dei. Laso tame Arnam ahirjume pen nangmepilo. Arnam aphan ko-an nelitum kardom karcho pen sitame alangliphan ansose chethe pading nang pu nelitum ning kematha ning do. Lasi pini thot sitame alangli dak anang kele ke ilitum akopai. Lasi neli ning chingsampik lapen ning ta dukdetlo. Mane alangli ko-an ne chepaduk rat aphan, ilitum aphan nangkanghon ajinso ajoine. Apotsi neli ajat pimove bom sitame maplai ta ave sitame alangliphan ning chingsam pen neli pidun ik. Karbi arat aphan ansose hirjume sitame nangpidun ik. To, neli sita lason athaklo. Pima neli ke hem aso, ta neli ke arong, ta neli ke Kristan. Aphi sita labangso oso aphan neli chinine, aphi sita bang pisa atum kadokave ta hanlo. Laso arleng ke me-o, kejat ta me-o pen aduk ta dukpik. Kosonsi thanlo, osomar ta thanlo, la chini ta ning kangsam pen. Pini alangli heloving pen ta vang, pajulong si neli ta neli hem. Siyuk ta ave sita neli theklong nai pusi ning kangsam neli nangdunlo lasi. Neli thangnat nangpidun ave sita la maplai ta ave sita ning kangsam pen. Kapangcheng kangtung ta lahelo. Keklem kedam atum along ning kepathedun, archak, ho-or kipi atum, kechandun atum jongsi dolo pulo tangte keklem kedam atum ta phere thai ave, therak thai ave. Tikuk temang along sita karchak atum do pu laso ning kethe dokok apot lasi non nelitum lapu-an kengkam chejorlo, Nijang Karbi Anglong along kadokave adangpi pachetang phlup pen nelitum ni phlikep ra isi si pachetanglo. Laso angbong pen rat det rong asar pen kechenglok, abasapi pen kechenglok, mekar methur atum do-an sitame nangcherapdunlo, nangchetodunlo, ning nangpathedunlo, lasi lapu-an nelitum thang laklepin pen nelitum pachetang unlo. Lasi non lapu Nihang anatthu le vang sita lapuson thot ahirjume longlo, nelitum pini arni anta kelak keleng chethan thai avelang. Lasi lake hirjume kethe-ong apot lapen mohet ta keso ke-un-e alam ta pinpurlo, lasi laso alam apot abangke keme daphrang, ke-un daphrang lapen rat asai keklem ta ke-un daphrang athe abangke lake kadokave ahirjume adhormo tin sita methang methang arnam aphan chiki si cho-ardom cho-ardi si. Laso ahirjume ke nangkele apotsi me ta me daphranglo. Labang ke ning theklong pensi ningjelo he. Lake kadokave arnam atum aphan chiki pame pensi ahirjume kelong apotlo. Lasi non adunthu alamthe abang lahelo. Non nelitum kedam nangji sitame ajak keding olang. Lapu non dampo, ha Siloni janan palepo lapen laso aphi abangke Anke amo alam angthunlo. Siloni jan pen nelitum damthupo Chokihola, Chokihola pen hapu Deithor Dolamara pensi hapu Rongmongve Kaziranga pensi pu kapo ha Inglong atovar damsi Vuthung Aji mate Parokhowa ansi palepo. Ante Parokhowa pen la highway suding nangdun thorpo. Kachesik lapulo sita mo koson pune abangke arlo rong, arlo abangke nelitum vurponpelo pusi chesiklo, athema rong vurpon thai pulo tangte chiklo jon throk, throksi ke tangte dei. Lasi la vang highway suding vangpetpo dak Manja an ke Manja pensi Diphu si palepo. Lasi Diphu ke kapajutsi arni lo. Lasi pini dak ilitum chetong sar, ARG pu chetheklong sar ahutsi chethanlo. La Diphu kapajutsi arni abangke ilitum kadokave ta lapu apor che-en pen itum kachetongji aphansi nelitum ahin pen chiningrilo. La mo kapajut arni, lake chiklo jon abangke apor nangkok lang he. Mo nelitum ahin pen pachini ponthupo lalo. Lapen kachesong aloti along ke neli kaike ta puverlo, hala kachesong aklam along karja phrong atum det le kachesong kali. Halaso kachesong atum aphan karchakdun, ho-or kipidun atum, aning kepathedun atum, arisim kipidun atum, halatum an kachesong atumlo. Pini kachesong atum det arjap phrong ke lake un-e. Un-e. Nangtum kadokave hem pen non, rit pen non, sai katiki adim pen non, nahok pen non, nangtum ning nangpathedun, ho-or nangkepidun, risim nangkepidun, bidi sore nangkepidun ke ingtonte. Lahelo. Lasi non ephrang an sitame nangtum kadokave sitame pu ahirjume si nangpi nangpajirdun bompo, ning nangpathedun bompo si ning thelo. Lasi ingnek soisoi lo sita alam ke sik votlo don atum rap atum. Non la ningkan kep krepho angbong ilitum jongsi klemdam pachun thekthe pulo tangte anparke ilitum ke un-elo. Monit ke ari akeng hophap et mo ilitum ta ekhei, itum khei isi ok bi isi atum iri akeng hophap et aphi ke chesong nangpo kachehang ke hala ke un-elo. Non itum phrangset lang un lang jakong dolang pu ahutsi itum chesong nangpo. Mo ephai jum heklo, bang nang-ong tanglo, aphai chepangbar dun un-elo itum. Iri keng hophap tanglo pu ahut anke nanghang ta dundelo neli ke. Ahok si pulo. Oh, halaso apor dundelo. Un-e ke ale avelo di, un-e ke jakong chepadamdun ale avelo. Non un lang itum klem un lang pu ahutsi chiting phrat nangpo. Laso si chiting phrat nangpo. Lalo. Lasi non abang ke ningje ingtung o-e alam si ningjepo. Ningje ingtung o-e alam abang ke bo nangthanlo, rat atum ta isi kachini kangtung dokok pu apotsi ningje tekang nangkokpo. Athema rat si kethe, rat si jakong, lasi rat atum akarju alam ke lake, lam ke thak nangkokpo, pachini nangkokpo. Lasi non alom internet bethi betha pine dikdak sai alam apot ta nangtum chini ingtung pu bodi. Oh, pine alam pu, oh, ingjarpre. Oh, lam iki pine asap pine chedonde chet, chekeng kechet alam apot chini ingtung pusi ajahak atum nangthanlo, lasi thanpon.